Jadi itu isyarat dia tuh, karena wali-wali Allah ini tahu belum tentu imbah jaka kaya buru meninggal nih pangganti sidin tah nang wali nang ganal kayak itu kayaknya ada pulang tah belum tentu kita bertemuan. Bahkan amun menurut kayak sejarah bahari tuh nang kayak itu 100 tahun sekali adanya nang ganal kayak itu tah. Nang ditimbulan walaupun tadi ujar ulun tadi apa sambung aja meninggal saya kok ngadu, cuma andaknya di manakah pulang kada tahu kita. Jadi kayak itu tuh amun kita nih kita hendak mengambil tarikat Syekh Saman misalnya tuh kepada Syekh Murabi Mursyid nang dapat perintah langsung dari Rasulullah. Nang imba itu karena sidin menunjuk khalifah sidin dah kayak Syekh Saman bahari tah ulun kada tahu siapa. Ulun kada tahu siapa khalifah guru untuk tarikat Syekh Saman kada tahu. Tetapi tadi ulun berdasarkan nang pertama tadi untuk tabaruk menyambung bener aja tadi tah menurut ulun tadi boleh aja. Kemudian ada juga perkataan Syekh Saman sendiri itu di dalam kitab sidin nang berjudul An-Nafahat Al-Ilahiyah Fisuluki Tariqatil Muhammadiyah. Itu ada kitab karangan Syekh Saman tulis tangan. Nah ada isinya kurang lebih kayak itu tadi tah boleh aja. Sebelum kita bertamu lawan Syekh Murabi Mursyid satu tarikat itu boleh mengambil talqin zikir daripada murid yang sudah mengambil. Tapi dengan niatan tadi sementara belum bertamu lawan yang asli. Cuma ulun pernah juga papandiran lawan kekawanan di sakumpul kayak itu. Di antaranya lawan imam waya ini nih nang ditunjuk guru jadi imam di Langgar Sakumpul tah Haji Sa'duddin ngaranna kayak pejulannya orang pernah hendak mengambil tarikat sesama ada apa aja menurut aku boleh aja karena masalahnya ini tarikat zikir hasanat aja jadi kada mahajatakan nang harus pakai bayat. Jadi boleh aja di situ tuh ulun melihat hikmahnya guru kita tuh asalnya kan bebayat bebayat talqin zikir dengan tata cara macam-macam, cuma di akhir-akhir tuh boleh jadi karena memang sidin manihat tada kadada nenang kawa diulah khalifah lagi nanya murid pindah kayak ini pang lah. Cumanya rahmat Allah luas telah dirubah sidin tuh sebelum meninggal tah ujar sidin kita mengamalkan zikir ini apa tarikat ini dengan zikir hasanat saja kada usah bertata cara apa-apa insyaallah tuh fadilatnya dapat saja. Ini untungnya. Tinggal kitanya aja lagi nih lah bujur-bujur nih hati kita ini memasuki tarikat Syekh Saman tuh tatap itu aku ini bagi nang handak nih lah menyenang kada aja kalau menurut Syekh Abdul Qadir Al-Jilani modelnya tuh kita tuh berataan tuh wajib, cuma wajib dalam artian nang kada syar'i bang kayak itu tuh lah model satu-satunya jalan gitu tuh aman hendak salaman itu mesti memasuki jalan tarikat itu ada beisian tarikat makalahan nang beisian tarikat itu pulang maksudnya beisian imam kena artinya beisian syekh tadi dah karena mulai bahari itu sudah sunnahnya Rasulullah kayak itu tah artinya sahabat-sahabat berataan bebayat lawan Rasulullah kayak itu jadi artinya ada beisian imam nih beisian nang kita ikuti kayak itulah karena orang-orang sesudah itu tah tabiin tuh ada beisian guru nang khusus sahabat gurunya tapi guru nang bujur-bujur seperti Sayyidina Ali misalnya tah karena kabawahnya lagi tabiin itu beguru lawan Imam Hasanul Basri kayak itu seterusnya tuh sambung berataan mengambil talqin zikir tadi nang asal usulnya talqin zikir itu dari Rasulullah itu ditalqin oleh malaikat Jibril itu ditalqin oleh Allah Subhanahu wa taala. Arti ditalqin itu kadang talakin masih orang mati itu adalah dilajari berzikir. Jadi jika la ilaha illallah hanya seorang yang baca lalu disuruh amalkan. Bahkan itulah talqin zikir nang dari Allah kepada malaikat Jibril, dari Jibril kepada Rasulullah. Itulah sebagai dasar utama atau pokok daripada seluruh tarikat-tarikat nang ada. Karena wali-wali Allah Ta'ala nang jadi khalifah Rasulullah tadi nang madhar Rasulullah itu nang menyusunakan tata caranya, aturan-aturannya, jumlahnya, apa-apa nang dibaca itu berdasarkan pulang ilham, berdasarkan petunjuk dari Rasulullah juga. Kayak itu ya termasuk Syekh Saman. Lalu sidin walaupun sidin itu asalnya tuh mengambil tadi tarikat Khalwatiyah, ada mengambil tarikat
Qadiriyah ada, Syaziliyah ada, Suhrawardiyah banyak sekalinya tuh tarikat Syekh Saman tuh banyak. Dan lalu Sidin menyusun seorang karena memang ini ahlinya Bang. Iya artinya orang nang berhak menjadi imam tarikat nang anyar tah. Jadi kita nih dikembangkan sudah kisahnya nih tarikat Samaniyah ini di daerah Banjar oleh Datuk Kalampayan. Jadi alangkah baiknya secara umum aja kalau orang Banjar itu mengambil tarikat ini para saulun aja Bang lah, mudah-mudahan bujur para saulun tah. Amun nengaran orang tuh daerah Banjar jaka kaya payung tuh di bawah payung Datuk Kalampayan itu nang paling cocok sudah memakai tarikat Datuk Kalampayan juga. Jaka model kayak kita nih tamu di rumah orang, ya kalau lah bagus menghormati cara orang di situ. Jangan cara kita dibawa, apalagi hendak mau ubah cara orang. Nah itu kaharatan ngeren dah. Apalagi misal tarikat-tarikat itu tuh lah nang mau tabar anggaplah 40 atau ujar wah ini 47 kah sudah tuh nang mau tabar tah nya ketua tarikat-tarikat seluruh Indonesia eta nang di bawah naungan NU itu wah ini dipegang oleh Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan tah. Sidin itu ketuanya seluruh tarikat tah. Entah masuk di situ cuma lu kada tahu nomor berapa lah tarikat Syekh Saman itu dengan syekhnya yaitu Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Aita cuma ulun kada tahu persisnya tah. Dan kada tahu misal wah ini siapa tadi kita kada tahu ulun. Apakah Habib Lutfi tahu, kada tahu juga ulun. Cuma pada dasarnya tadi kita sudah mengambil itu dan kada jadi masalah. Ada juga di dalam sebuah kitab kita bahwasanya apabila seseorang kematian gurunya secara zahir tah. Lalu inya kada menemukan lagi guru mengganti nang saumpama gurunya apalagi nang lebih daripada gurunya, maka cukup inya mengamalkan apa nang ditinggali gurunya. Kayak itu aja lagi. Jadi ulun ambil di sini. Walaupun ada juga pulang di dalam kitab tuh apabila meninggal guru hendaklah dia mencari guru nang lain, ada juga pulang. Tetapi ada jalan tadi apabila kada menemukan guru nang lain supaya tinggalnya mengamalkan apa nang ditinggali oleh gurunya aja. Jadi ulun sendiri sampai saat ini kada ada menemukan lagi nang menurut pandangan ulun walaupun banyak aja Bang ulama tanpa merendahkan ulama-ulama nang lain dah, cuma ulun melihat nang sebesar guru ulun kada ada bertemuan apalagi nang labih. Dan alhamdulillah tarikatnya sudah aja kita dapatkan amalan-amalannya sudah aja, alhamdulillah ilmunya pun sudah ada juga. Jadi model asa bangalih-ngalih ulun para ulun amun ulun pribadi tuh amun mengaji ka lain asa manimbulakan iktirat bener aja kayaknya artinya kata kawat tapi baadab juga asa mampahawai kalau ada bahasa kawan ulun asa hambar kuluman ja bila ka lain dah. Bahujung berdosa bener aja kayaknya ya kalau lah itu ulun Bang belah aja kada tahu Bang orang lain dah. Jadi lalu apa tugas kita dah? Tugas kita itu bagi ulun kayak tah tinggal bakumpul-kumpul lagi membulik-buliki jadi sapadang sanakan ngaranna badang sanak jaka kaya orang nek kamatian kuitan. Kayak itu kada ada lagi bakuitan lah. Siapa lagi pada dang sanakan nanti bang lagi napa amalannya napa isinya pada dang sanakan nih bakumpul. Isinya kalau menurut Al-Qur'an watawasau bil haq watawasau bis sabar. Kayak itu nang nasihat Allah itu lawan sahabat-sahabat Nabi. Nang watawasau bil haq watawasau bis sabar itu pesan Allah lawan sahabat-sahabat Nabi. Jadi ketika Rasulullah meninggal, ini tinggal sahabat-sahabat aja lagi siapa nang diulah ikutan ulang kada ada lagi kalau nabinya meninggal sudah cuma cukup kalau sudah peninggalan sidin tah al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina cukup aja sudah kada usah kita mencari nabi nang lain lagi.
tinggal ma'amalakan mempelajari kembali napa apa nang ditinggali Nabi lalu ma'amalakan bersama-sama. Itulah nang terjadi lawan sahabat. Pasannya tadi dasarnya watawasau bil haq watawasau bis sabar. Nah ya kita kayak itu juga modelnya, bandingannya tuh kayak itu. Nah, bakumpulan membulik-bulik ke nang mana bisa membacakan kitabnya tadi, membacakan nang lain mendengarkan. Ia menyebanyak nang bisa boleh aja bagi gantian. Ulun tuh jahnya dan nang membacakan juga aku aja mendengarkan juga kata bapak. Ini masalah bapandir lawan mendengar kada nang ini tahibat kada ini kada sama aja kedudukannya murid. Kan cuma alhamdulillah tadi tuh ulun sedikit diberi Allah Ta'ala ada ilmu bisa membaca kitab berkat guru juga pulang dah lagi bahari bakal bisa juga cuma ibu mengaji tadi alhamdulillah toh ulun lagi sakulah di pesantren tuh biasa pang kisah-kisahnya aja pang sakulah atau di pesantren nang pertama pesantrennya pulang kada pesantren membaca kitab di sebuting dulu imba itu nang kedua kada lawas pesantren nih belajar bahasa Inggris aneh lah lawan bahasa Arab lawan sedikit ilmu alat tah ilmu agama cuma dasar-dasarnya aja tah belajar usul fikih ada sedikit belajar belajar tafsir ada sedikit bener belajar hadis beberapa buting gitu tah ilmu nang dipelajari bercampur aja nih ilmu dunia lawan ilmu umum lawan ilmu agama nah. Walhasil sama dengan tamat di pesantren tadi 4 tahun nggak bisa baca kitab habis saya kayak itu tah. Cuma berkat 4 lawan guru tadi tuh alhamdulillah tabukaan mulai kitab nang randah paham mulai Melayu dulu asalnya baca Melayu kan nggak bisa ngalih baca Melayu sekalinya sampai nang kitab Arab mulai nang randa-randa alhamdulillah tuh sampai nang ngalih-ngalih tadi tuh alhamdulillah nyaman aja itu memahami. Jadi nang mana ditinggali guru tadi dibulik-buliknya iya misal kayak sore Jumat ulun membacakan apa ya misalnya ada bahkan malam Jumat makin banyak kejoinannya membacakan hikam itu apakah senang belajar bahari lawan guru aja tah cuma tadinya tabukaan pahamannya tah itulah diantara buah aja daripada tarikat tuh kayak itu diantara buah daripada orang masuk tarikat tuh kayak itu tabuka dada diantaranya tabuka ilmu tadi lalu kita paham hanya ilmu itu sekalinya luas dalam kada sekadar napa nang tertulis di dalam kitab. Jadi nang di dalam kitab itu model kayak lawangnya aja bilanya kita masuk sekalinya ilmunya luas benar dalam benar kayak itu. Cuma biasanya orang nang tabuka kayak itu tadi harus menjalani jalannya. Di antaranya jalannya tadi ya kalau orang nang tuh masuk tarikat tadi dahulu tuh ada bisian syekh ngarannya murabi mursyid ada tarikatnya lalu diamalkannya pulang sampai merasakan buahnya. Di antara buahnya tadi ya nang disebut futuh ngarannya tabuka ilmu itu sakurang-kurangnya tah nang puncaknya daripada orang nang menjalani tarikat itu nang disebut dengan jazbah ngarannya. Makanya di antara kata-kata Syekh Saman tah di antara kata-kata sidin dan setengah daripada perkataan Tuan Syekh Said Muhammad Saman radhiyallahu anhu barang siapa mengambil tarikat kepada aku serta diamalkannya niscaya ia mendapatkan rasa majzub. Nah ini kata-kata majzub nah jazbah ngarannya atau majzub di dalam dunia ini buah daripada tarikat nang diamalkan. Jadi makanya amannya kayaknya kita sudah mengambil tarikat itu penting benar diamalkan sampai mendapatkan merasakan buahnya. Jaga kayak kita bertanam tuh dipelihara terus bahkan yang sudah berbuah kan dijaga aja lagi. Cuma minimal tuh cangkal benar kita sampai kan dapat buah cuma ini kita banu kan ada pengular ini banu kada ingat lagi pulang tak lain pulang. Makanya ini salah satu tulah daripada orang yang bertarikat itu ya tadi kita model kayak bebulik ke zaman Rasulullah pelajarannya tah ini pelajarannya kembali mesti kepada Rasulullah juga nih kepada Quran kepada hadis juga tah
supaya kita ini yang penting syaratnya tuh bujur jika kita masuk ke dalam satu tarikat bukan untuk main-main. Sebagaimana orang beriman lawan Rasulullah masuk agama Islam serius nang dituju apa garang hendak mencari keselamatan dunia akhirat, hendak mencari kebahagiaan dunia akhirat. Kayak itulah kita juga tah. Karena kita hadapi ini luar biasa nang sesudah kehidupan dunia kita nih cagar ke dalam kubur kayak apa nangaran huru-hara di dalam kubur. Kemudian kayaknya kita akan ke padang mahsyar kayak apa kisah huru-hara di padang mahsyar itu luar biasa. Jadi kita nih mencari pengamanan. Nah pengamanannya itu jika model kayak orang bepergian tuh kita mencari kendaraan atau mencari rombongan di mana kita bergabung nang supaya selamat. Nah disitulah kisah tarikat tuh kayak itu. Jadi lalu penting untuk keselamatan tuh ada beisian syekh, ada beisian tarikat. Jadi pertama ada gurunya, kemudian ada tarikatnya. Dimasuki kita ke situ, itulah nang kemungkinan kita aman walau kayaknya pulang di dalam kelompok itu, di dalam golongan itu bertingkat-tingkat tetap aja ada nang tertinggi, ada nang terendah. Biar nang paling rendah sekalipun asal masuk di dalam rombongan. Kayak rantai modelnya bisa diumpamakan tuh nang penting berait rantai itu biar kita nang penghujungan bila inya bergerak nang di muka, berjalan nang di muka mesti tarik nang di belakang. Nah ini kisah tarikat dah. Jadi amun memandang kasih itu itulah cuma sekali lagi ini bukan wajib secara syar'i kada, tetapi nang ya untuk mencari keselamatan tadi itu seharusnya memang kada ada jalan selain kita itu mencari memasuki tarikat nang mu'tabar tapi nya. Nah dan disinilah makanya ujar Syekh Saman juga tuh ada di dalam kitab Sidin tadi di antara nang pertama tugas seseorang nang hendak mencari keselamatan atau hendak dekat dengan Allah atau hendak mendapatkan kebahagiaan akhirat itu adalah ikhtiyarus syekh. Tugas nang pertama itu adalah memilih guru. Itu nang penting benar. Bali lihat dahulu taliti dahulu. Dan kalau ujar bahasa guru masih apa ujar siden taliti sebelum balaki ya siden nama lawan bibinian dah. Nya karena bila kita sudah lanjur, nah itu modelnya kata kau undur lagi. Sapan jadi aja sudah kayak itu. Jadi makanya sebelumnya tuh hati-hati dahulu. Nah bila kita sudah mangit nih nahap bahasa kita tuh nih mantap. Nah sudah masuk tuh jaga pulang supaya jangan lepas itu aja lagi tah. Nah jadi kayak itulah tadi kita nih makalahan nih alhamdulillah misalnya nih bagi nang kayu ulun tadi merasakan tuh alhamdulillah sudah bertemuan dan alhamdulillah insyaallah ketok kada salah pilih. Jaga kayak balaki tadi tuh alhamdulillah kada salah. Segala-galanya lengkap. Rupa bagus. Ya kalau lah laki kita misalnya rupanya bagus. Ai sugih pulang. Nah apa lagi? Genol panjang ulang kayak itu. Napa lagi ya, napa nang dicari lagi ya lah baik hati orang-orangnya misalnya kita kada insya Allah atau kada manoleh kalain lagi apa lagi nang lain tak kurang tadi pulang dah kayak itu cuma di sini nang penting bujurnya hati kita dah. Makanya tadi di antara wasiat saya sama nang tadahulu tadi itu napa jangan tapangaruh lawan pandiran orang nang kada katuju lawan aku jadi kayaknya tuh umpat putus kasihan jadinya marga bukan hendak menghormati orang. Dan ulun kadang-kadang nang menyampaikan ini macam-macam tafsiran tanya tafsir ahli tafsir banyak tuh ini. Pada lawan siapa-siapakah? Bila kita tuh sudah masuk satu tarikat tuh bujur-bujur berarena yang di situ amalkan tarikat itu sampai kita mendapatkan buahnya. Nya berbuah bila nya bujur tuh si ada buahnya. Pada mau menyenangkan sia-sia katanya Tuhan menyuruh bang. Dan makanya tadi puncak daripada buahnya tarikat itu adalah mendapatkan rasa majzub itu istilah saya samantah. Dan arti mendapatkan rasa majzub itu tak buka hakikat atau nang disebut orang juga dapat ma'rifat nang sebenarnya. Itu puncaknya dah. Dan bila inya kada didapatkan di dunia ujar saya sama di masa mudanya, di awal umurnya dia akan mendapatkan walau sesaat menjelang sakaratul maut sekalipun. Dan jadi artinya di dunia juga dapatnya dah karena di Quran itu lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ya anggaplah misalnya kita kada dapat juga dah di akhirat barang. Kan cuma amun orang bertarikat tuh biasanya dasar kayak itu orang bertarikat tuh di dunia sudah dapat cuma nang saminimal mungkin tapi di akhir umur tak bukaan. Kan bahkan beberapa orang bahkan banyak nang masih sigar bugar lagi sudah dapatan. Terutama tarikat saya sama nana, cuma nya kada kelihatan benar ya kalau lah banyak.
banyak benar sudah nang tabukaan banyak benar. Hanya kita kada tahu. Nah, jadi ujar sesaman barang siapa mengambil tarikat kepada aku serta diamalkannya, mengamalkannya pulang nyaman aja tadi, zikir hasanat aja diamalkan. Besokan kah kamarian kah walaupun aslinya apa nang aslinya 2 kali sehari. Besokan sekali kamarian sekali itu aslinya dah. Cumanya nangaran banyak sibuk ayo pang kada kawa 2 kali sehari sekali sehari aja. Aku aja sekali sehari gini kata kau juga ayo 2 hari sekali barang. Nah kayak itu tadi tuh sadang aja kalau sudah lah, sadang aja kalau sudah. Ada kawan 2 hari sekali, ya seminggu sekali barang nah. Tawar lagi ulun kurangi pulang. Kehendakan untuk menyelamatkan manusia. Yang cuma aku aja masuk nang lain silahkan. Jangan bujur-bujur sama aja adabnya sama aja. Inyak secara zahir aja tarikat tuh banyak itu secara zahir pandangan mata kepala. Tetapi kalau dengan pandangan mata hati tarikat tuh satu. Jadi sama aja. Kenapa maka di Padang itu? Karena hasilnya sama aja. Pian model masuk ke masjid sini hendak mengaji lawan ulun jalan lawang mana-mana kah sampainya sini. Jadi gambarnya aja lawangnya tuh banyak, tetapi secara hakikat satu aja secara panah hati. Nang penting kita menuju ke hadrat Allah. Malah ketika kita 2-3, ya nang jadi awak kita kata kawa, para saja masuk, aku jual situ masuki, itu para saja awak sabubutingannya. Jadi disitulah makanya karena kita itu Tuhan kita satu, Nabi kita satu, guru kita satu, tarikat kita satu. Kayak itu sabujulannya. Nah, tetapi karena bila ini kisah nang banyak tadi, disitulah nang lain daripada itu ngarannya tabarruk. Lain daripada itu ngarannya tabarruk. Jadi lalu kita tetapkan di hati kita, aku tarikatku ini, syekh murabi mursyidku ini di hati kita tinggal kita aja lagi. Ini kita ini model kayak makmum dah. Nang